Puilano ani o video no nai tongnai joto takhuk tai bukhuk songrokno ani khani hamjakma tai chibai. Ani specially o je video rok hwnkha hwnkhe ang jora jora o video no rwo, a video ni main uddesyo hwnkhe public awareness, orthat borok rokno saiman rwnani bagwi. Je saimaya wngwi tongmani ba siya ba confuse tongmani, obono ang kaham khe bujinani, bujugwi rwnani bagwi ang specially jora jora o video khlaiwi rwo. Ebong o jaga o obo simi boya, ang kunu jora o obo hai bo kwbangma borokni je phirokmung, kokrok phirokmung ang rwkha. Ebong a jaga o ani specially thangnai episode o Kobita Jamatia, wngya khe ba Bidyut Debbarma, Patal Kanya Jamatia, hwnkhe Advocate Horidon Debbarma, omo hai kwbangma borokni no ang jora jora o borokno kisisa, abo kunu advice ya, orthat kaham kokno sai khwna rwmani. Actually hwnkhe abo bongni thini hamya bo hwnwi mano borok ano, tobe khe norokno ang kunu hamya hwnwi o jaga kokno sana thangmani ya. Ang mane kubui ebong real fact no se ang sana naio. Mane tamgwi chwng tini Greater Tipraland othoba Tipraland hwnwi ma sanlai tongkha. Obo joto chini khwnai tongnai, joto obo hai chini takhuk bukhuk song jotono, norokno ang kisa confusion no dur khlaina muchungo. Tang hinkhe chwng, ani obo hai kwbangma ang comment nukha, ang o buino kokno phirok tini phano kebo kaham bo saka, hamya bo saka, 70-80% jodio kaham no saka, support khaikha, hai phano 20% chajakya bo tongo, ebong chajakya wngmani bisingo bo borok ni kaisa kaisa confusion tongmani bagwi borok ano chajakya wngkha na. Ebong jara chajaknaini bisingo bo je chajakya rokno nukmani pore hwnkhe borok kwbangma hamya, omo hai kokrok comment khaio, aborok chaya. Mane non violence, orthat chwng violence wngwi kunu dino, obo hai hingsa wngwi chwng kunu dino borokni bwkhano chwng joi khai maya. Orthat chini je Tipra Motha je warriors tongnai rok, joto takhuk tei bukhuk song, chwng jotono Tiprasa, bo birodhi dol wngwi mano, abo kunu ya. Orthat bo jorao nijini sarthono tai nijini kaisa kaisa manwi no bo mannani bagwi, wngya khe bini aim and object no bo supungnani bagwi bai da bai bo aro kwlwgwi tongkha. Hai phano bo chini borokno, chini Tiprasano jotono no chwng niji baksa khaino thangnani bagwi, cholinani bagwi chwng chesta ma nanai. Hoi tini bo bujiya, khwna bujinai. Aboni bagwi chwng awareness kaham khe rwna nango. Borokno hamjaknani nangnai. Borokno chwng bujuna nangnai. Je bujiya bono bujugwi tongna nangnai. Hwnkhe tini bo bujiya phano ekdino bujinai. Abo hai confusion ta wnglaidi norok, abo hai buino blame ta khailaidi. Jotono chwng baksa khe cholinai. Hinkhe o jaga ang kwbangma nukha, keba hwno chwngno, "Are dur, Pradyot ni chamcha rok." Keba hwno, "Obo bo kobor, o kokno sa rok," hwntrwngwi. Hinkhe keba hwno, "Are dur bakpar." Hinkhe keba hwno, "Are nwngno doctorate ni khaijakni giyan," abtwi bo hwnwi hwnjago. Keba hwno ano, "Nini tei kok ba samung rok kwrwi kha da, nwng amtwi rokno sai tong si." Hinkhe obo hai khe kwbangma je comment rokno naina thangkha hwnkhe hamya kok tongo ta, thik ase. Yes, obviously borokni kha dukho to nango ta, thik ase. Hai phano abo chwng dukho khai to chwng lab kwrwi, tabukni chini choba hwnkhe chwng chini borok rok, Tiprasa rok mwthangjaknani bagwi se, chwng thangnani bagwi se, chwng je struggle for existence hwnwi hwnmani, aboni bagwi chwng chobano khaima tonglaio do. Hinkhe specially o jagao ang o koktwma nono kaisa clear khai rwnai, jemon ang kaisa kok rwnai, "You hate or love, both in my favor. You hate means I am in your mind, and you love means I am in your heart." O kokni ortho no wngkha, mane nwng ano hamya phano hwndi, ha phano hamjakdi, kwnwino nwng ani favor nino. Ar nwng jodi ano hamya hwnwi hwnkha khe ba, nwng muitu le ma khaio ano. Ebong nwng jodi no hamjakgwi tong tongkha khe, support khaikha khe ba, nwng ani bwkhao tongo. O kok ani kok ya, obo hwnkhe Swami Vivekananda sai thangmani se. Kintu o kok rok kubui. Ebong nwng bono na hwnwi maya. Hinkhe aborokno follow khaino ang tini norokni comment rokno chaya tongmani nobo ang norokno nakaro. Ebong jara chanai, chai tongmani bising phano norok jara chaya borokno bo obo hai khe blame ta khai di. Amo chaya. Amtwi tang di, norok mane sob somoi no obo hai khe mane hingsa je hwnwi hwnmani violence no ta tubu di. Tini ang norokno o kokno sanai, kaham khe norokno chwng je tini chwng Greater Tripura Land hwnwi san tonglaijamani, ba Greater Tripura Land wngya ba Tripura Land hwnwi phano IPFT sankha. Khe bahano obo jotono same no o wngthung, aptwi phangkha same phano hwnwi nokni khao uansuk di, ta phano chwng nijino mwthangjaknani bagwi chini tabuk choba, o choba o chwng tamo khaina nang, a jinis tano se ang nono clear khaina nango. Orthat chwng agi siri sitini simi, puilani simi ta. Tabuksak jora chini Tiprasarok bwswk je dukhu mankha, bwswk je tamo wngkha, abo no ang kaham khe norokno sai khna ganai. Nok jotono sai mano, ang rajani amolni kokno tai saliya, tabuk wng je 1949 ni simi tabuksak jora twi je 70-75 bosoro chwng tamo wngkha, boptwi khe wngwi phaikha. Tabukni chwrairok hoi saimaya phano wngmano, tabuk je chwrai wngya, orthat 50 bosorni upor, 45 years ni upor hwnkhe borok praino manjak baikha. Obo hai je durdosa chini kwpalo chwng je kosto manwi phaimani, chini borokrok bwtwi bwtwi khe kosto mankha, ebong chini saiphano tei chini je ancestor tongnairok ba chini purbo purush tongnairok borok bwtwi khe kosto wngwi phaikha. O jinis tarokno ang norokno tini clear khainai. Tangwi chwng tini obo hai khe bahar laiwi, san laiwi niji ni thangnani bagwi o chobao ongkhor di hwnwi norokno ma salaikha. Amo norokno ang tini clear khaina tongo. Naidi, obo hwnkhe obo hai. Takhuk tai bukhuk song, obo hwnkhe tabuk dialogue chwng sinai. Agini je thangnaio ang norokno kwchang kwchang khe kok sama hai wngliya. Dialogue se tei kisa gorom khe ma sanai. Ang sana thangnai, agini dinni kok. Agini dinni kok jara chini ancestor wngya khe purbo purush ni kormoni phol. Kormoni phol bolte bobono hwn, mane agi o chini borok rok ekdike hinkhe seler bo tongo, ar onnodike hinkhe uneducated. Ang jeta sai tongmani hinkhe obo hinkhe real fact of Tripura, mane Tripura hani kubui kokno se ang sao, ebong o kubui kok agini dino tamo wngwi thangkha, ebong tabuk bortoman ebong in future o tamo wngwi man, aboni bagwino chwng Greater Tripura Land nango hwnwi je sanmani o kokno ang kubui kokno sai khwnanai, real fact of Tripura. Agi rogo bo ang jora jora o real fact of Tripura hwnwi o kokno sakha, jodio a jora rogo kok Tripura rogo saphuru rogo baksa borok buji maliya, actually nini naimani le tamo hwnwi kwbangma comment khaikha, haiphano tini ang o kokno sanai tangwi chwng Greater Tripura Land, yakhe Tripura Land nangwi tongkha. O jinis tano ang norokno kubui khaiwi ebong nangkukmani kokrokno ang buji rwi jeswk manwi manano aswkno ang satisfaction mannai hwnwi ang mone khaio. Hwnkhe tini ang o jaga kokno sana thangmani khe kuno dolni against ya, ba kuno party, political party ni against bo wngya, kuno kaisa dopha Bengali wngthung wngya kha ba non tribal, obo hai Bengali bade bo tongo, borokni kuno against o ya. Obo wngkha Tiprasa rokni hamkrai ebong Tiprasa rokno mwthangjaknani bagwi kaisa lama rutuk laimani. Ebong kwbangma o jaga o kokno ang sana muchungo, kwbangma borok rokno kebo kebo political party ni leaders wngthung ba sadharon obo hai members rok wngthung, obo hai kwbangma political party ni against party ni ba ruling party ni kwbangma borok rok jara Tiprasa tongnai rok othoba Tiprasa wngya bo, mane bini chanani bagwi wngya ba bini kunu kaisa manwino sekjakna kirijakmani bagwi tini kwbangma kokno ang khebo khnakha ebong nubo nukha. Kebo ba hwnkha, "Are dur, obo ba Pradyot ni chamcha rok se," hwnwi. "Are dur, nwng no sinai," hwnwi. "Are dur, nwng hai doctorate, nini kunu knowledge se kwrwi ra. Are nini bai tai kunu kam kwrwi kha ta, nwng obo simi da kok sai tong. Nini kokno khnana muchung liya." Abtwi bo kwbangma hwnai tong. Ang kok norokno kok kaisa sanai. Mane nini o jemon kok kaisa tongo, jemon sikruk swnaima bai, sikruk swraima bai musuk thwiya hwnwi himani. Orthat nwng ano jeswk phano hindi, jeswk phano sai tongdi, ang jeta kubui kok ebong je samungno ang khainai hwnwi yago romkha, nwng ano tai kunu jeswk phano kok sarwi tongdi, nini, nwng ani khano bo nwng ano mothorwi tlang thangmaya. Tangwi hwnkhe je samungno tangnani hwnwi changorwi khaka, a samungno tangwi hasil khaino phunuknai, nwng kwcharo jeswk phano kebeng tongdi, haya phano nwng abono narwgwi maya. Tangwi hwnkhe chwng Kwbangma borokno jara naki khasiya tongnai borok rok tini 70-80% borokno khasi chai phaikha, nwng 20% borok rok jodio siya phano wngwi tongdi, hai phano norok bo sinani bagwi jora phaina nangnai, ebong norok bo a baksa samung tangnani bagwi norok bo a jagano yapri sekang kheno chao. Ang norokno a samungno ta tangdi, nwng political party no norok ta khaidi hinwi ang o kokno samaya. Mane nwng jekunu political party khai tongdi, ruling party khai tong, na nini against party khai tong, kebo CPM, kebo Congress, kebo BJP, abo nothing matter. Kintu nwng nijini dophano bachi rwnani bagwi, mwthangnani bagwi, next generation no nwng kaham khai tonrwnani bagwi, nini bwsa bwtwi no nwng future o jodi no kaham khai kwlangnani muchungwi tongkha khe, nwng kintu step ma romnai, o jora taisa phirogwi phaiya. Kaitor joto borokno kaisa jora rwo, kaisa opportunity nwng, o opportunity no nwng jodi no sothik somoyo nwng romwi maya hwnkhe, nwng mane tai zindagi phano phirogwi phaiya. Aboni bagwi aro ang kok bo kaisa sanai, tamo hwnwi sa, jemon, "If you blame or love, both in my favor. If you hate or blame me, this means I am in your mind. And if you love me, then you are in my heart." This means, obono tamo hwnwi saka, ang Kokborok bai khe sai khnano, nwng jodi no ano hamjakya phano wngwi tongdi, orthat grina phano khaidi ta, ebong haphano hamjakdi, kwnwino ani favor ni nwng. Tangwi hwnkhe, nwng jodi no ano hamjakya hwnwi ba chajakya wngwi tongkha khe, obo hwnkhe nwng ano muitu le ma khaio, are bo chaya hwnwi. Ar jodi nwng ano support khaio hwnwi hwnkhe, ba ano hamjago hwnwi hwnkhe, nwng ani khao no tongo. Orthat kwrwngya ani favor ni hamjakmani tongthung othoba hamjakya wngthung. Hwnkhe aboni bagwi ang o kokno duitano o kokno sakha. Abo ang thaichingbo sai thangkha. Hwnkhe nwng ano jeswk phano blame khaidi, jeswk phano nwng ano mane wnglak hwnwi negative phunuk tongdi, kintu abo usulwi thangnani kok ya. Aboni bagwi ang tini o kokno sana muchungo, mane historical background of Tripura, Tripura ni itihas tamo tong, ebong chwng tangwi tini Greater Tripura Land wngya khe ba Tripura Land hwnwi ma sanlaikha. Obo kwbangma borokni knowledge no mane kwrwi. Ebong kebo hwno nwng o Greater Tripura Land khe manai diba? Ebong Greater Tripura Land mannani biyango le hope tong? Confusion kwbangma tongo. Kebo hwno o chikonsa rajyo no Greater Tripura Land swnamwi rwkha ba Tripura Land swnamwi rwkha hwnkhe abo bwtwi khe possible wngwi manba? Ang oboni jotono kokno phiroknai, kwbangma borokno omo hai confusion tongo. Ekta o jaga point nang sanai, Greater Tripura Land othoba Tripura Land wngwi thangba. Tripura wngkha 10,491 borgo kilometer, jotono sai mano. 10,491 square kilometer. Obo state Tripura ni kun, Tripura mane kaisa India ni, orthat Bharat borso ni kaisa rajyo. Okay. O jaga o ang rajyo ni kok saya, desh ni kok sano. The smallest country in the world, mane jotoni chikon kuk desh, Vatican City. Ebong jotoni se chikon kuk desh Vatican se matro 4 square kilometer. Mane yang bai yang chwng thangkha khe matro 4 square kilometer, 0.4 se kwlai abo. 0.4 square kilometer mane uayang bayang nuhuri si tongo nwng. Abono kaisa desh. Do abo nini bagwi chikon sa phano wngkha na. Mane abo boni khlai desh wngwi man, nini a kolpona kwrwi phano wngkha na. Sobche kase ebong sai mansukmani chwng hai Tiprasa haino mwkhang tongmani face, abo hwnkhe Singapore, World International Business Center hinwi jago. Bwswk saiman matro 3000 square kilometer si. 3000 square kilometer mane no sini Tripura ro 10,000 square kilometer wng tongkha. Hwnkhe chwng tabuk Greater Tripura Land othoba Tripura Land hwnwi swkagwi bo aro duita phano part wngwi thangnai. Tamo wngwi thangnai? Especially a jaga tamo wngwi thangwi man? Mane kaisa 3000 khe kaisa 7000 wngkha khe, suppose o jaga o mane tobo phano kaisa desh bai baksa soman wngwi tongo, kaisa state se. Hwnkhe tamo khwlai nwng maya hwnwi tongkha ba bo. Abo mane impossible wng tongjak kha pa. Orthat nwng nini knowledge se kwrwi wngwi mano o jaga o je kokno sanai. Kebo hwno Greater Tripura Land othoba Tripura Land wngwi thangmani pore hwnkhe nwng amo hai kwbangma administration ni je problem phai mano. Administration part o thangkha hwnkhe nini oro tukra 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 wng thangmani pore hwnkhe abo khe possible wngmani, possible wngya, wngwi maya. Abo bo jara knowledge kwrwi khe, geographical knowledge kwrwi khe, abo hai kok sai mano. Kwbangma sanai bo tongo oro. Chwng ba kaham kheno sai man ble, jara geography porinai othoba class 9, 10 jora porijak hwnkhe ekdom easy se. Othoba abo aswk jora poriya phano wngwi tongo je o buini kokno khwnamang se kaham khe bui sai ma maikha. Botike tabuk romwi nadi o jaga o chini Puducherry, Puducherry tinta state no cover khaio. Tinta state no cover khaio. This means tinta state no cover khaio mane tamo Andhra Pradesh, Kerala, tei Chennai. O tinta state tono bongni jagao, bibhinno jagao thai tongo. Ebong a tinta state ni je thaino romhorwi se Puducherry hinwi bumung rwo. Hwnkhe borok jotono kaisa no state. Hwnkhe borok kaisa rajyo no mane coverage khaio, mane no kaisa rajyo no cross khai thangwi se borok tei kaisa rajyo o thangwi se bongni state manwi borok kintu bumung kaisa no rwui bongni administration chalogwi tongwi mano hwnkhe mane o Tripura hao o jaga o no wngwi tongmani abo kunu emon ekta sa se chaliya chwng nuhurlai se tongo hwnkhe o administration no chalogwi maya sabo norok no sajao ka jaga o. Obo to agini dino kwrwi o kok wngya le, agini dino tongo. Already obo existence se. Hingke o jaga impossible hwnmani kunu dino nwng nugwi hwnwi se maya ta. Ebong obo wngwi maya hwnwi bo hwnwi maya. O kok rok hwnkhe norokno mane bomtwi khe possible wngwi man o kokno sagra mani se. Tabuk nangmani hwnkhe mane chwng tangwi nangkha ebong chwng tamo wngwi phaikha, o jinis ta khai prai borokno saimaya. Abo wngkha khai naidi, agi ang rajani amolni kok tai saliya. Raja, bopti khe rajani rajtontro baikha, o kokni simi sai phainai. Rajtontro baimani ukulugo main reason hwnkhe Tiprasa rokni gotini lub. Nijini wngna muchungmani, rang puisani lub tongmani, post ni lub tongmani. Bobo raja haino khoroksa wng hani bubagra hai khe minister wngwi wngna muchungmani. Especially aborok khe sabo chini Dosoroth Deb, Sudhanno Debbarma, borok hai rok, borok Kolkata o pori hwnwi pori laijaui communist ni brain bai khe, communist ni je ideology, je concept, abono bongni brain o dai rwjakmani. Bongni brain o dai rwjakmani pore, pore hwnkha khe no rajtontro no swbainani. Orthat chwng, ang agi bo kokno saka, chwng rajani sasono tongya, chwng as a jonota hisabe, public hisabe, chwng public no priority rwnai ebong gorib srenini borokno charwnani kharwnani abo borokni liberty je jinista no, liberty mane nijini sadin babe cholinani bagwi chwngno ajati ma rwnai. O dimag bongni bokhorogo dai rwjakmani. Aro no hoiteno suru wngo. Ebong a jaga o khe phaida tisaka chini Nripen Chakraborty. Nripen Chakraborty ni kwbangma obo hai je uansukmani chini Tiprasa rokno sokomorwi bongni uansarno o jaga kwbangma jaga rwnani, asroi rwnani bagwi je dimag, je policy, borok khe ba joi wngkha, chwng khe ba hari thangkha. Bangladesh ni kwbangma sornathi rok jephuru nakhe Tipra ha o phaiwi bangwi nukmani bagwi chini agini je swarashtra montri tongnai Sardar Vallabhbhai Patel o kwbangma refugee phaimani nugwi obono bo phirogwi rohornani bagwi jephuru naki step nao a jora hwnkhe chini Tiprasa butua jat rok tamo wnglaikha o refugee rokno phirogwi rohorkhe chwng gari pherjagwi se thwi thangnai hwnwi andolon khailaikha. Tangwi vote bank ni bagwi. Vote bank. Orthat o refugee rokno jodi no borok narwgwi ri mankha hwnkhe abo bongni support o wngnai ebong chwng aboni madhyome no tamo wngwi manai, chwng sorkar chai manai, chwng majority phainai o plan. Abo hai kheno sudu borok simi ya, abo Dosoroth Deb song khaio o kok simi ya. Dosoroth Deb bade bo tabuk o kokno sankhe nijini borokno khaimani bo tongo. TUJS ni amolo bo sei omo hai wngkha 1,84,000 borokno sornathi rokno o sei regional party rokno taisa phirogwi narwkmani abo bo tongo. Mane o jaga chwng jodi no bisleson khaiya thangkhe chini borok Tiprasarokni bisingo obono jinis wngkha mane vote bank ni bagwi, orthat nijini support manwi niji gotio phaina muchungmani bagwi abono wngkha lub. Hwnkhe bo o je wansa rokno, orthat refugee hwnwi je hwnjaknai rokno, borokno narwkmani bo abono karon wngkha. Rajani amolo aswk je borok phaimani a jora jeswk phano phai tongdi, abo khe rajani sasonno sthayito narwknani bagwi, bojai narwknani bagwi, rajani prasasonno sthitisil narwknani bagwi, aphuru bibinno educated borok wansa rokno ebong khi hungnai hoite arambo khaiwi kwbangma educated borok rokno kobogwi ma tongma saphuru khe. A rajani amolo je phaimani abo hwnkhe bo nangwi ma tongmani si. Tabuk refugee wngwi phaimani pore hwnkhe abo khe nangwi tubumani ya. Abo wngkha unwanted people se borok. Chwng borokno kunu nangya. Ebong abo hai khe phaiwi na a borok rok tini o jaga bangwi thangkha. Kebo refugee register wng phaikha, kebo refugee register sara bo phai rikha. Hai phano jara political leaders, jara naki lubi obo hai political leaders ni bagwi khe borok khe nijino gain khaimana hwnwi himani, kintu gain wngliya. Ulta tabuk hwnkhe chwng loss. Ebong sei obo hai borok rokno political party ni leaders rokno agio je borok rok narwknai, borokno tabuk o jagao taisa Greater Tipraland hwnwi sanwi ma tonglaijak kha. Real fact, obo hwnkhe real fact. Ang real fact no se o kok sai tongo. Hwnkhe tabuk kwbangma obo hai tabuk bo o je political leaders kwbangma bujiya borok tongkho, mane nijini gotini bagwi, nijini rang puisani bagwi lub wngmani je jinista, o jinista rokno norokno tai in future o pura yakung yak tanwi berawi bisima swbai rwma hai khe rwjakna nai tongo norok tabuk bo. Tabuk bo kha siyakho. Tabuk bo ekjon ni biruddhe tei ekjon salai tongkho. Mane nwng bobdi khe Greater Tipraland manai hwnwi. Kebo khe bo hwno nwng bobdi khe Tipraland tubunani. Abo chwng se khainai hwnwi. Are terika nwng o kokno position no bujina naikha de. Tamono nwng buji, tamono bujiya. Practical life o phaina nangnai, practically life o. Terikani political party, this is not a matter. Political party, what the political party are there? Why you are giving too much importance to this political party? Obo se norok kokno bujina naigrani. Tamo khe wngwi phaikha. Agini dino je norok ni vote bank no ni bagwi norok twi phaimani abar dus wngkha. Oro against party bo tumnai tongo, ni ruling party bo tumnai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng kesapkha. Chwng tangwi tini rang puisa kwrwi wngwi mai masa wngwi lala sisi wngkha. Agini dino o kokno sai thangnai. Borok Tiprasarok chini oro joto jon tongo, aboni double borok tongo. Ebong jephuru naki refugee register wngnai, o refugee register wngmani pore chini total population je wngmani, aboni onusare se chini budget phaimani. Ebong o jaga o budget bongsai bisi chini sai borok jehetu double wngwi tongkha, haiphano bongni register hwnkhe kom register khaijak. Hwnkhe o jaga o register ni sai odik songkhok borok wngmani bagwi je budget chwngni oro jotota chwngno develop khaina tongmani, a development bongni khato se rang pai thangsio, chini khato khe khaisi maliya. Oboni bagwi chwng gorib wngwi ma thangkha. Tabukbo chwng mai machaya, o mai machaya ni din ang bo aphuru kha sikha. O agini dino aswk, 50-60 bosor agini kok to ang sahorwi maya, abo agi babu song samani kok khnakha. Tha bolongno, bolongni thano rugwi ma chamani. Maini jagao bohokni mai, bohogo mai kwrwi wngmani bagwi, bohokno supungnani bagwi tha bolong rugwi ma chamani. Thaipung ganthiano songwi mai haikhe ma chamani. Aswkno gorib. Agini dino obo simiya. O je Communist Party hinwi hwnjaknai rok, Communist Party, Communist Manifesto, abo ang agibo sai thangkha. Je tabuk tamo hwn, je Josro Deb songni je party, Communist Party hinwi hwnjaknai rok, o Communist rokni je tongmung rok, abo wngkha party ni mungtwi, party ni mungtwi, political party ni mungtwi. Je political party orthat Communist Party no hamjakya, obo hai prai family ni chwla bwsa rokno buma ebong bwsani bwskango hakor khurui hakoro phobjakmani, kwthango hakoro phobjakmani. Abo simiya. Abo simiya. Chwng, ang taibo norokno point rwnai. Chwng as a Tiprasa, chwng tabuk Kokborok sao. Ebong o Kokborokno emon ekta din tongo, chwng Kokborok sai maya. Kokborok sanani se chini bada tongmani. Kokborok sana thangkha hwnkhe chwng Agartala hai rogo ba kunu kaisa wanjwi bosongo thangkha hwnkhe nwng Kokborok sayoi wansa kok chachoya phano ma sanai. Ebong chaya jephuru naki chwng sana thangwi kaham khe sai maya phuru hwnkhe bengaijakmani. Wansa kok bai taisa ulta. Bual jat. Bahai khe pogwi thangba norok? Tamoni bagwi nangya hwnwi tongkha norok abo, bobono buji, bobono buji, abo to ang, obono real fact. Obo simiya. Agulio, Agartala ni Bottola area tabuk se taisa kaham wngo a jaga rok. Agartala ni Bottola area o thangkha hwnkhe jekunu manwi no paina thangkha hwnkhe nwng hamjagwi bo hamjakya bo aro thangwi gurikha hwnkhe no jobordosti phalwi rohorjakmani. Kwbangma borok rok, chini borok rok jora jora o saibo manjaya, a jora to tabuk hai kunu communication kaham kwrwi, abo hai khe borok rok kwmai thangjabaimani. A sisalni danga chini borokno onorthok bui butharjakmani, onorthok nok sokchajakmani, chini protita family, jekunu khoroksa ba jekunu kaisa family, o family ni main chini nangkukmani khe shelter, nok rok. O nok no se sogwi pura tosnos khai rimani. Kaisa family nok no tisanani bagwi sara zindigi, sara jibon no joto porishrom khaimani, o porishrom ni joto ai, a ai bai nok kaisa tisai kwlang thang manjago, kaisa generation. Ebong a nok no se sogwi khibo hwnkhe abo bwtwi khe a family tai chai mansinai, bahai khe gorib wngwi thang bwle. Ebong obo simiya. Chini o je Tripura o, Tripura State Rifle hwnwi hwnjaknai, tabuk se Tripura State Rifle, tabuk se taisa hamkha hamya le wngya. Emo hai jora o abo to administration ni upor depend khaita, bo sorkar bo khe chaloknai upor depend khaio. Hai phano TSR, Tripura State Rifle hwnwi hwnjaknai emon ekta jora phaikha. Bibinno borok chini jara naki TNV, NLFT wngya khe ATTF hai, obo hai dophani bagwi samung tangnai, choba khainai dophani bagwi borokno chubao hwnwi hwnjagwi kwbangma borokrokno sondeho khaiwi haino kunia kunia romjakmani, bujakmani, tabukbo jailo kwbangma tongkho. Obo simi buya. Obo hai kwbangma borokno, obo hai kwbangma borokno borok onortho haino sondeho khaiwi guli khai bwtharmani. Bolongo bo ugrobadi da wngwi tong, wngya da tong, da NLFT ba TNV na ATTF ni kuno overground da wngwi tong, abo bai kuno sondeho khaina kwrwi. Haiya phano borok chaya kok sawi ulta pulta, ulta sida bongni chajakya abo hai borokno hwnkhe no tini guli khai bwtharwi wak hai khe khai tubjakmani. O borokno borok norok pogwi thangna hinwi tong. Borok bo politics no norok thwngna nai oro, bo politics. Nini a political leaders, ang sadharon twina muya political leaders abo bai wngya. Sadharon borok se wngkha sadharon borok. O sadharon borokni khao dukho nangkhe nwng political leader le jesa phano tongdi, chwng tabuk thansa ni yapri o selaijak. Nwng o 20% borok rok tabuk bo jora tongkho kha sidi, ebong nwng je kunu against party phano wngwi tongdi, ruling party phano wngwi, kintu jora se rwna nangnai. Nwng nijino mwthangjaknani bagwi o jorano rwna nangnai, nijini generation no mwthang kwlangnani bagwi nwng jorano rwna nangnai, nwng kha sina nangnai. Ulta pulta kok sakha hwnkhe no nini a din nwng khoroksa hamya wngma baino, khoroksa hamya tongkha hwnkhe no, orthat khorok kaisa a kosok tongkha hwnkhe no, a kahamo khe galai khe praino kosok wngwi thangbaio. Obo haino norok bo jara tongnai rok, political party, ulta pulta jara kisa misa sijaknai rok, ulta pulta kokno sana ta thani norok. Mane norok jeta simani obo, obo hai khe nwngo hwnwi sana hwnkhe, ebong omo hai khe chini hano chwng mwthangwi mano, othoba o chini borok rokno chwng bachirwi kwranani bagwi obo kaisa way tongo hwnwi o dimag no kisa rwdi. Obo hai khe, obo joto kisu je wngmani gotona, aswk je chwng satokjakmani o gotona, specially buphuru besi wngkha CPM ni amolo, CPIM ni amolo besi wngo. Ebong tabukbo o CPM ni amolo jara wngnai ebong CPM ni je chela mechela tongnai rok tabukbo omo hai CPM ni jara oko hamjagwi tongnai omo hai kwbangma oko tongkho, oko borok rok tongkho ba leaders rok bo tongkho, borok tabukbo CPM ni kokno sai tongkho. Chwng je bwswk je kosto mankha obo specially beshirbak manmani CPIM ni amolo. Ebong CPM rokno borokno, o CPM ni je chela rokno borokno yango rajtontro no swbai rwnai. Jephuru naki borok wngya, wngya, wngya hwnwi hwnano, ebong jephuru borok power o tongo na, aphuru khe borok kunu dino phano gosi glak, ang nono obo rwi rwnai hwnwi. Jephuru power o kwrwi kha, tabuk borok sajao kha, chwng Greater Tipraland no support khainai hwnwi. A kokno ang thangnai video bo rwkha, abo hai politics game no chwng taisa thwngjak pichaonai, obono kunu dino khunju ta kai di. Ulta pulta kok kwbangma bujiya sujiya, obo hai kwbangma borok ano comment bo rwnai tongo. Obo bo kobor saka se hinwi sao. Ang thangnai bo saka. Chini puraton Chief Minister Manik Sarkar o kokno mane Greater Tipraland no support khaio hwnwi mane a kok no samani bagwino ano sabo bo kobor o kokno saka hwnwi sao. Abo wngkha bhagota baji. Borok kaisa nono loop phunukmani se chwngbo o jaga nono support khainai. Support khai hwnkhe chwng political gain manphijaonai omo hai ta. Je kunu Tiprasa je khwnai tongnai rok ang o kokno norokno jai kheno kaham kheno kwcharwi tongo, abo kunu emon ekta borok kha bai samani ya. Abo nono political game thwngnani thang bagwi khai tongjak ma se. Ebong kwbangma borokno chini political party ni borok rok, orthat CPM ni borok rok kwbangma uansukgo, o mane Tipra Motha no chwng CPM bo chwng support khaina pole, hwnwi tongthokjak se tongkho. Tamoni tongthokjak tongkho nwng tabuk bo, nwng kok da buji ba norok? Bobono buji kha, bobono bujiya. Tamono buji ba? O bujiya, ulta pulta wngma bagwi norok aswk dukhu mamani. Chwng kisa misa porijak borok rok o kokno sama hwnkhe nwng khe chwngno ulta pulta hai ma tongjago, chwng se siya hwnwi. Nwng se, ang se kobor wng thangkha. Hai se bwle? Obo hai ya. Chwng kisa misa poriwi siwi no o kokno sao. Agini borok rok maximum no ang no kunu blame khaimani ya. Kunu political party o samung tangwi tongwi nwng kisa misa mani sijak kha. Buini kok bai se nwng o kokno sao. Nini kok ya abo. Buini dimag se abo. O refugee and migration, ang age bo sai tangkha, refugee and migration tabuk chini Tripura o mane 19 lokho ni se upor borok tongo. Bar bar o kokno ang nono muitu khai rwnai. Ebong o a borok rok refugee government ni je borok rok kok sama bai se norok khe babi tikha, mane bongni kok se thik wngkha na hwnwi borok se sio. Ebong bongni kok bai se nwng sai tongkha, chwng je sanmani Greater Tipraland othoba Tipraland nwng manya bwle hwnwi. Sabo nono phwrwng rwkha sa abo? Buini hani borok phainai ebong buini hani borok o jaga hano chalok tongmani a borokni kokno se nwng khnao, chini kokno khe nwng khnana se nailiya. Tamono nwng babi kha? Tamono nwng uansuk kha? Hai khe de nwng thangwi thangnai hwnwi babi tong? Tini thangwi thangano, khwna thangano. Nwngbo Tiprasa bwle, ebong Tiprani hamkrai nwngbo naina nangnai ta. Ang agiba o kokno sakha, Tripura o kunu political game no thwngwi, ebong political party no tuwi nwng sorkaro thangwi nwng develop khainani bagwi, o lamani bagwi nwng samung ta tangni. Chwng tabuk development khainani hwnwi chwng Tipra Motha o yakung rwphaimani ya. Chwng tabuk thangnani bagwi se, Tiprasano mwthangwi kwlangnani bagwi se chini fight, struggle for existence hwnwi hino. O kokno bujina thangdi, bar bang ang repeat khai tongo. Oboni bagwi se chini choba. Nwng bujiya khe bujiya tongdi, kunu ulta sida comment bo ta rwdi, kunu bo ta sadi. Nwng a jagao kwlwgwi tongkha, borokni hoite ongkhorwi phaimaliya, nwng bini khachuksa borok wngkha, okay, abono bo ang mani nanai. Ang, nwng ani Tiprasano, norok jotono chwng ek no, ang nono bo blame khaiya ta. Haiphano nwng obo hai khe kok ulta pulta kunu dino phano sanani ta phaidi. Norokni o je saimaya wnglaimani, sijaya wnglaimani, bujilaya wnglaimani, kuno kokno sanani bagwi sana muchungwi saya wngwi tongmani, norokni o kirilaimani ekdino nini bwsani bagwi nwng kapna nangnai. Oboni karono nini bwsabo kapna nangnai. Nongni pherlaimani kunu kaisa phano din tonglak tai. Norok pherwi se mantho tongma tongliya. Obo hai Jora emon ekta din. Agi hwnkha khe norok rajani amolo rajtontro no swbai rwkha. CPM sorkar, wngya khe ba Congress sarkar, jesa phano sorkar phai tongdi. Agini dino wansa chela rokni othoba political party ni kuno leaders ni kokno khwnalaiwi borok chini borok bai borokno totora tanlaiwi bwtharlaikha, thwilaikha. Kwbangma borok chini borok bai borok bwtharlai thwilai yakha bwle buini kok bai. O wansa petwa wngya khe ba gunda political party ni kokno khwnawi tabuk bo norok o sadharon se refugee government. Abono chwng blame khaya. India government ni rule ni onusare chwng as a Indian citizen o wngya khe ba central government borok o je NRC wngmani pore tamo wngnai wngya aboni kun guarantee kwrwi kho kebo sao NRC se naidi hinwi. Are nwng NRC ni somonde tamo sai mankha ba? International refugee law ni kok bo ang sai thanai. International refugee law jodi o chwng o jaga o kuno obo hai 19 lokho borokno chwng refugee, illegal migrant phano hwnwi manwi tongdi. Hai phano international law onusare, international law onusare, international refugee law onusare bo jodi no obono push back khaina phano hwnwi hindi. Hai phano o kokno ang supurwi rwsinai, sana muchungya phano sana nango. International refugee law onusare chwng tabuk jodi India government o step no nahana hwnkhe Tripura o tabuk refugee 19 lakh tongo, nini Assam o 19 lakh tongo. Suppose, mane in North East region no, wngya khe ba West Bengal o maximum bwswk kangnai ba 2 crore wngmano. India government ni wngya khe ba India ni, Bharat borsho ni kwbangma obo hai chini Indian nagorik rok kwbangma deso obo hai khe 14 crore borok tongo, 14 crore. Jodi no India government obono step naha kha hwnkhe, o 14 crore no bo India tubui phaina nangnai. Obo khai abo sajakya kok se do. Hai phano ang sai ma rwnai. Borok bujilaiya wngmani bagwi. Hwnkhe India government first step nanani bo step naiya bo wngwi mano. Abo to in future ni kok se le. Ang 2 koti borokno push back khaina nungwi phano wngwi tongdi. Aboni bo kunu proman potro kwrwi. Nwng bono bomti khele refugee hwnwi illegal migrant hwnwi nwng totally bono o hani hoito nwng thangsidi hwnwi rwnai ba thangwi maya borok. Hoi borok voter adhikar kwrwi wngwi mano. Kintu o ha-o no tongnai, obo kaisa norok bujidi. Hwnkhe chini borok wngkha sadharon borok, bujijaya, innocent. Lekha pora bo aswk kwrwi, bui hai aswk chalak chotor wngya. Am bagwi sara bosor aswk borok bai tong phailaimani thokokjagwi jora jora o bazaro thangwi bo thokokjago. O porina hwnwi thangwi bo thokokjago. Chakri pakri thangwi bo bong majority wngmani bagwi chwng phan rwi maya. Aboni bagwi chwng develop wngwi maya. Tabuk bo norok borok bai develop khaina hwnwi tongkho. Obo tamo hwnmani kok? Bo bono bujiya norok. Nwng khe ba NRC se naidi hinwi sao. NRC ni je nainani hwnwi hwnmani a jaga international refugee law no. O kokno bo buji buji ang thasing shortcut o sai thangkha. Sob kokno aswk clear khai satokya. 2 koti borokno push back khaimani sai ang jodi bono push back khe ang 14 koti borokno tubuna nango. O kokno buji, tamno buji kha. Ang abo saimaya norok. Ang aswkno sanai, oboni bagwi norok o kokno jora tongsini kha sirwk nangnai, jora jodi no lai thangkha hwnkhe mwnaknai chini ha. Chwng norok jotono obo haino emon ekta habit wng thangkha, je kunu saimani bo, si bo o kokno kirilaiwi, lachilaiwi satiya, je sinai bo blame se khaio. Tamo wngwi le nwng blame khaiba abo? Orthat nwng bisi sio hwnmani ta. Hwnkhe sikhe bo phai sapaidi ta. Ang je hamya phano saka, nwng ani se si tongkhe sapaidi ta, kaham ma kheno khwnarwi sari buino. Tangwi le hui tongna bo jaga o. Obo hai khe andra gundra o tongnani loi wngwi thangkha chini borok rok. Andra gundra ta tongdi. Pohoro phai sapaidi. Soi soi khe ang hai khe hwnkhe ang sai tongo norokno. Thwinani ekdin no thwinai, ekbar no thwinai borok rok. Duibar thwiya. Thwikhe thwino thangthung, hani bagwi samung tang thwi thangano. Phaidi baksa khai samung tanglainai, chini generation no mwthang kwlang thangnani. Tamo bagwi aro huhuijaklai kaisa bai tei kaisa borokno kokno blame kha khaiwi sai tonglaina ba. Nwng bo ani borokno bwle, ani thwino bwle, tangwi le nwng o buini borokno bo nwng aswk hamjak tongkha ba. Mane, Chini wng ha saka o borok to jotono ek. Hai phano jani ja thwi, jani ja bosong na, abo sanlaimani ba tongnai ta. O wansa, wansa wngthung, Punjabi wngthung, Marwari wngthung, Haryana wngthung, kwbangma abo hai jat kwbangma kwrwi diba, borok bo jani ja dophano nai ta, jani ja jat nai ta, nwng bo nai di ta, abo bai tamo somporko tong ba, amo hai wngna se nango. Nwng norok o bubagra agi o puila jati ulo party hinwi samani, a jaga khe ba bubagrano se case rwlaiwi ebong o buini kok baino buini ukuluk ukuluk buini follower wngwi bubagrani against o se norok chirikhogwi tongwi laijak kha. Tamle norok aswk buini follower banglang sini leader bongnani chesta khaisidi ta, abo sata sa saya, aborokno wansugwi nai naigra di ta. Bobono jani buji laikha. Bujiya khe ba tong de, buini follower tang sidi kwpal. Leader wngnani bo chesta khai sidi, abo chaya le. Nwng omo hai khe phaidi hwnwi borokno bo sadi. Tangwi nwng borokno laswk ukulu ukulu thanglai sinai ba. Tabuk khe ang norokno sasinai asol point. Asol point mane tamo? Chwng Greater Tripura Land wngya khe ba Tripura Land hwnwi sanlaimani. Article 2 and 3, abo to hai bar bar, bar bar sajagwi tongo, Article 2 and 3 o sano hwnwi. Article 3 means chwng jekunu state no swbaiwi, jekunu state no swbaiwi chwng ta kaisa state swnamwi alada bumung rwi mano hwnwi Article 3 o sajak tongo. Abo hwnkha khe mano hwnwi sama se do. Hai phano a jaga o main reason hwnkhe tamo? Bo karono chwng mannai. Hoi kwbangma borokno sai manya. Tamo bo karono mannai? Abono sukrubui sai rwno ang do. Abo khe obo hai chini culture, custom, tradition obo destroy wngwi thangkha. Bilingual. Jotono ang sukrubui sanai. Culture, this means tamo? Chini culture, custom and tradition hwnwi hwnwi mani je chwng tabuk jemon rignai borok kanmani. Do, o rignai borok chini Tiprasarok rignai borok kano, othoba chini wng je oro 20ta dopha tongnai rok jotono rignai borok kano. Orsa jani ja tak borokno chwng kanta color kisa difference wngwi mano. Chini chamung thwi bargaro othoba rangkhol rok ba riyang rok kisa kosom rok kano. Abo bai kunu ya tobo rignai borokno. Chini o je rignai borokno kannani bagwi wansarok kunu dino gosi nai maya. Bongni culture alada, totally difference. Ebong o kokno bo ang muitu khai rwnai. Agini dino culture, this means chini je rignai borok kanna thangwi agi o students life o chwng bo nukwi phaikha abono. Chini jora bo wngkha. Chini Tiprajwk rok rignai borok kanwi thangmani se school o thangwi master bai mana khaijago, students bai mana khaijago bong wansarok bai. Ei rignai borok porle cholbe na, sari pore aste hobe. Pogwi de thang ba norok. Tamno politics khai tonglai se norok aro. Custom, culture je hwnwi hwnjakmani. Chwng je gudok chao, chakhwi chao, bo chini gudokno, chakhwino swrwngwi thogo hwnwi chakha hwnkhe no, bo chini abono gosi da nai manno ba? Chwng hai no wngwi manai ba? Chwng hai tangwi gudok sramwi maya, chakhwi sramwi thogri maya wngkha ba borok? Abono karon ta, chwng le siri siri simi se chai phaimani, chakhwtwi kwthwng. Abono simi kothok ta, chwng abo sara maisok pungya. Abono bo borok gosi nai mana ba, borok bo thok chawi, thok mang chawi, bohok petowa ongkhorwi, tini bwkhwnai phurwi khibaio, sengkari phurwi khibaio, thok chawi, chini borok a twi ya ble. Ekdom natural khaddo chanai no ba, boro chwng ayang bong ayang divert wng thangjao nai ba. Tabono jani buji lai kha jani sai malai liya. Chini o je hojagiri dance hwnmani, lebong bumani dance hwnwi hwnmani, abo khe borok swrwngnai diba? Haino swrwngwi to tongo. Tini borok bo hojagiri dance hwnwi, dance ni ba abo ba jotono ta janja culture tongo. Chini culture no to swngnarna nangnai bole. Borok chini culture no swrwngwi jephano swrwngwi tongdi. Hai phano bo borok swng hai wng thang jena cha. Chini kanmani, tongmani, chamani, chini tomung. Swng bai swng se mili lai bwla aro. Bo borok mili tong phai jena cha aro. Totally difference ta. Gabono to bo develop khai mele, jesman develop khai nang di. Abo boti ke develop wngwi thangnai ba, wngya bole. Abono reason, sobse main important reason khe obo se. Tabuk bilingual hwnwi hwnmani, bo buji bujiya norok, bilingual. Joto takhuk bukhuk rok kaham khe bujijadi, mane dubasi. This means, mane chwng bongni basa hwnkhe wansa basa. Bangla basa. Chini basa Kokborok phano wngwi tongdi, o jaga chwng Kokborok sanai maximum no Riyang bo milio Kokborok no. Jamatia bo mili tongkha, Rupini bo mili tongkha. Kisisa pherlaimani aro Kaipeng Rangkhol hoi wngwi phano tongo, hai phano chwng dopha kaisa chini tongmung chamung jotono milio. Hwnkhe bobo Kokborok mano, kisa bole maya tongbo aro. Hwnkhe chwng abono gosino naiman ta jotono. Ebong o wansarok chini basano swrwngwi chwngno develop khainani bagwi bo abono kunu dino jeswk phano responsibility daityo nadi, kunu dino chwngno develop khai ri maya. Chwng aswk bosor je 70-80 bosor borok bai twijagwi o borokni wansa basano swrwngwi tini kisa misa phano pori laiwi chwng je aswk je kasamani, ebong oboni sai taibo kwbangma kanani tongmani tangwi maya wngkha ba chini basano chwng kaham khe ma poriyani bagwi. Tabuk bo to kwbangma omo hai wngwi tongkhole. Chini basano Kokborok basano chini Roman script bai khaikhe se chwng kaham khe mano. Ebong chini a dialects bai milio hwnwi abono demand khailaima se borok khe ba tamo hwnkha Bangla basano no jobordosti ma khainai wngya khe ba Devanagiri script no ma tubunai. O agire chini rajarok Devanagiri script bai se chini hano bo chalok langkha hwnwi. Are abo issue ya, majority ni upor depend khaio. Chini mane subida ni upor depend khaio. Convenience. Orthat chini dialogues je script bai chwng khapiri mano, abono accept khaidi, ta aro tangwi nwng controversial wngna tongjak kha ba. Tai kaisa kok tongo, kaham khe Right to Education Act o kok khajak tongo srai srai khe. Primary level ni jekunu students no bini mother tongue bai phwrwngna nangnai hwnwi. Tripura hao ang o kokbo kaham khe sai rwnai, Tripura hao omo hai chini Tiprasa area o koijon je teachers rok deploy wngnai rok protita school o koijon Kokborok manai tongba? Kokborok to durer kok siko. O Kokborok bade, o Kokborok to chini common sile, abo bade tagrumani Molsom basa, Rangkhol basa, da Mog basa. O abo hai school logo Mog majority jaga, Rangkhol majority jaga, Kaipeng majority jaga, a jaga o teachers no deploy khaimani, a jaga wansano se, bongni Bangla basa kok sanaino se, a jaga teachers deploy khai rwkha, orthat posting khai rwjakha. Hwnkhe bo na Kokborok man, na bini Molsom basa man, Rangkhol basa man, bo tama language bai khe bini teaching no rwui a students no bo develop khai rwmanai ba. Aswk bosoro sasokjak phaimani tabuk nokha siyako, bo jaga chwng develop wngya wngwi tong. Nwng khe bai o chwng develop khai rwnai hwnwi. Are bwtwi khe develop khai rwnai ba? Nini manpower boro tong ba? Nwng o manpower no phwrwngnani age, swrwngnani age, nwng borokno swkang ma phwrwngnai. Kokborok basa. Wanjwi bwsarok bo kunu dino nini Kokborokno swrwngwi bono kaham khe manwi chini mother tongue no bo phwrwngwi maliya ta, abtwi kunu dino wngya le. This is the reason. O reason ni bagwino chwng Greater Tipraland nango, wngya khe Tipraland nango, ebong oboni bagwino chwng bo mannai 100% guarantee. Ang bar bar sai tongo. Tangwi wngya wngna ba, chini jukti se tongo hwnkhe, o jukti kokno chwng saya le. Constitutional right jeta hwnwi mani, abo sure 100% guarantee. Agini dino bo o tabuk chini Pradhan Mantri Narendra Modi wngya khe ma Amit Shah je Swarashtra Mantri hwnwi himani, borok boroni ba Gujarat ni. A kokno ang muitu khai rwnai. Gujarat and Maharashtra. Maharashtra o no Gujarat tongma nagi. Ebong Maharashtra Gujarat kakma bo bisi balok ya kho. Abo 60 ni pore se kago, mane 1960 ni pore se. Hwnkhe bongni main reason borok kaklaimani Maharashtra mane Maratha. Maharashtra tongnai hwnkhe Marathi basa sanai rok, ebong Gujarat area tongnai rok hwnkhe Gujarati basa sanai rok. Gujarati basa bai Marathi basa duita basa miliya wngmani bagwi. Orthat borok duita jat, duita basa kaisa bai kaisa songmisron wngwi thangkha khe develop khainani thang tini bongni kisa kisa problem tongmani bagwi a jaga borok duita rajyo swkagwi khebkha. Janja basa, janja kok samani chwng abono develop khainani hwnwi. Hwnkhe o jaga chini Pradhan Mantri Narendra Modi tabuk bortoman tongnai. Hwnkhe tai chini Swarashtra Mantri, chini Amit Shah, borok kwnwi Gujarati. Borok se abo hai khe kagwi mano hwnkha khe bilingual wngwi nijini dophano, nijini jatno develop khainani hwnwi borok a basa sanai wngmani bagwi kagwi thangmano hwnkhe Tripura khe tangwi dissimilar wngnai ba? Similar no ma tongnai ta, obono point ta, obono reason ta. Okay, tini aswkno jotono hambai, kaham khe bujina chesta khaidi joto takhuk tai bukhuk song, mane ang tam point saka, aro point o bujiya dori tong hwnkhe, yes, obviously norok comment khai mano, kintu ang norokno naio, norok nijini mane subidani bagwi, nijini chanani bagwi, hamnani bagwi o kokno obo hai kunu dino phano keboni against o taisa abo hai khe hamya kokrok comment ta rwdi. Kahamni bagwi jotoni bagwi no naidi. Jotono hambai.